يا نبينا الهادي العدناني يا سر نور الأكوان يا نبينا الهادي العدناني يا سر ونور الأكوان أعطف علي وارعاني أعطف علي وارعاني بما أتى في القرآن بما أتى في القرآن يا نبينا العدناني يا سر نور الأكوان يا نبينا الهادي العدناني يا سر نور الأكوان أطف علي وارعاني أطف علي حبيبي يا أبا الزهراء أرجو أفضل منك بنظرة حبيبي يا أبا الزهراء أرجو أفضل منك بنظرة أسايا أحظى بالبشرى أسايا أحظى بالبشرى أسايا أحظى بالبشرى أسايا بالبشرى أنال منك الآمال أنال منك الآمال يا نبينا الهادي عدناني يسير نور الأكوان يا نبينا الهادي عدناني يسير نور الأكوان أضف علي وارعاني أضف علي وارعاني بما أتى في القرآن بما أتى في القرآن ما لي سواك يرحم حالي يا منى روحي وآمالي مالي سواك يرحم حالي يا منى روحي وآمالي
يا حبيب الرحمن يا حبيب الرحمن يا نبينا الهادي العدناني سر نور الأقوام يا نبينا الهادي العدناني سر نور الأقوام عطف علي ورعاني عطف علي ورعاني بما أتى في القرآن بما أتى في القرآن استغفر الله العظيم واستغفر الله العظيم واستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من هو حبيبنا علينا وشيخنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهر رضي الله عني وعنكم وأن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian ke-11 doa kunut, yakni Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait. Nah, ini bacaan kunut nih lah. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Nah, jadi kunut itu wasallallahu, bilanya shalla berarti wasallam. Nya bilanya sholli berarti wasallim kan ta? Allahumma sholli wa sallim. Tapi bilanya sholla wa sallam. Nah itu tah. Jadi masalah kunut kita malam hari ini ada 4 madhab. Ada ngarannya madhabul arba'ah. Ada ngarannya 4 madhab. Nah 4 madhab ini nang diperpegangin masalah ilmu fikih. Nomor 1 Imam Abu Hanifah. Nomor 2 ada ngarannya Imam Malik ngarannya. Nang ketiga yaitu Imam Syafi'i. Nang keempat ada ngarannya Imam Ahmad bin Hambal. Nah ini imam kita di dalam ilmu fikih. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mempunyai imam, mempunyai panutan. Di dalam ilmu fikih ada 4 orangnya. Artinya bila mau umpatin yang keempatnya ini kada bakalan sasat kayak tetah. Nah, tetapi khusus kita mau umpati madhab Imam
Syafi'i. Nah itu sebagaimana nang dibawa oleh Datuk Kelampayan. Ada juga pulang imam pada ilmu tauhidnya. Nah siapa panutan kita di dalam ilmu tauhid? Yaitu ada dua. Di dalam ilmu tauhid ada dua. Nomor satu yaitu Abu Mansur Al-Maturidi ngarannya. Abu Mansur Al-Maturidi. Nomor dua yaitu Abul Hasan Al-Ash'ari. Nah itu tuh dua panutan kita di dalam ilmu tauhid. Artinya jangan keluar daripada nang Abu Mansur Al-Maturidi lawan Abul Hasan Al-Ash'ari. Dalam ilmu tasawuf pun ada panutan kita juga. Siapa panutan kita? Yaitu Junaidi Al-Baghdadi. Nah itu panutan kita tah. Kita kembali ke fikih. Jadi tadi ada 4 mazhab. Nah ternyata 4 mazhab tadi terbahagi dua. Dua nang memadahkan bakunut. Dua imam, diantaranya Imam Syafi'i itu memadahkan bakunut. Dua imam memadahkan kada bakunut. Jadi bujur aja, nang mana bakunut bujur sembahyang subuh nih lah. Nang mana kada bakunut ada aja juga imamnya kayak itu tah. Bubuhan NU bakunut, bubuhan Muhammadiyah kada bakunut. Nang mana nang bujur keduanya. Ada memang nang mensunnahkan bakunut, ada nang kada mensunnahkan bakunut. Ini terkadang pada tengah malaman debat. Kenapa? Masalah bakunut kada bakunut, masalah bakunut kada bakunut pada tengah malaman. Sekalinya napa sembahyang subuhnya melayur. Nah, itu kada bakunut lalu ngarannya adalah jangan bukan kada bakunut lagi, sembahyang subuhnya kada. Nah itu tah. Ada dalil. Jadi nang mana memadahkan bakunut ada dalilnya. Nang mana memadahkan kada bakunut pun ada dalilnya juga pulang. Napa dalil nang memadahkan bakunut? Yaitu di dalam Al-Qur'an hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Itu ayatnya. Coba kita artiilah. Hafizu pelihara olehmu. Jadi jagai bujur-bujur sembahyang. Pelihara. Ngaran di pelihara tuh dijaga bujur-bujur. Jangan sampai lapas. Yalah jangan sampai lapas. Napa nang dijaga? Alas sholawati atas sembahyang. Jadi Tuhan menyuruh kita sembahyang ini dijagai bujur-bujur. Kalau perlu di awal waktu. Kalau perlu berjamaah. Kayak itu. Kenapa? Karena mun kita menjagai sembahyang, kita membagusakan sembahyang, maka ada efek nang luar biasa kena lawan kita. Allah Ta'ala bagusakan perkara dunia lawan akhirat kita kena. Oke, itu kalau ujar Nabi lah, barang siapa membagusakan udu, man ahsanal udu, ahsanas sholah. Barang siapa membagusakan udu, maka sama hukumnya membagusakan sembahyang. Wa man ahsanas sholah, aslahallahu dunyahu wa ukhrahu. Barang siapa membagusakan sembahyang, Allah Ta'ala bagusakan perkara dunia lawan akhiratnya. Jadi ketika perkara dunia kita berantakan, ketika perkara akhirat kita berantakan, napa solusi yang pertama? Yaitu perbaiki dulu sembahyang. Al-Quran aja sudah memadahkan hafizu pelihara bujur-bujur. Karena banyak orang nang kadang memelihara lawan sembahyang nenek. Nah itu dah. Ada tukang. Jadi tukang di mana kah? Barang aja lah. Nah itu dah. Jadi ringkas cerita, ujar nang mau opahi nih, ujar nang mau opahi. Pian mun hendak begawi wadah ulun, pian sembahyang dulu. Artinya kita bersama-sama sembahyang. Ujar nang mau opahi tah, yalah. Kita bersama-sama. Jadi
ujar nang maopahi bilanya pian hendak begawi wadah ulun silahkan, tapi cari pian kawan nang penyembahyang supaya kita nih rumah kita nih berberkah. Nah itu tah nang menggawinya sembahyang juga. Nah ini terkadang menggawi musola nang tukang gawi sing sembahyangan, padahal nang digawi tempat ibadah. Ada nang tukang tabu kubur sing sembahyangan mulang. Nang padahal parak bana lawan akhirat nih lah. Nah itu tak parak bana lawan akhirat nang tukang tabu kubur nih. Ternyata ada sing sembahyangan. Nah tapi banyak juga nang tukang tabu kubur penyembahyang. Ringkas cerita apa? Artinya kami kada hendak begawi mun ka itu. Wani kada hendak begawi asal jangan sembahyang. Padahal napa? Ketika sembahyang maka begawi kayak itu tah. Ada ini dalas kada begawi kada apa aja, yang penting kami kada hendak sembahyang. Dalas kayak itu tah. Jadi banyak orang yang kada sembahyang tuh. Hafidhu ala sholawat, pelihara atas sembahyang. Allah Ta'ala aja telah biar di dalam Al-Quran menyuruh kita untuk memerintahkan anak sembahyang. Ada kalau wa'mur ahlaka bis sholah wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Ujar Al-Quran wa'mur ahlaka bisolah, perintahkan anak ikam tu sembahyang, keluarga ikam tu suruhakan sembahyang. Wastabir alaiha, tapi sabar ya, ngarangkan anakan tadi. Digarak ditilam bangun, tinggalkan ke WC berabah pulang. Nah itu tak kena datang di WC bangunakan pulang, disuruh berjalan sakanya di WC aro guring di WC pulang. Nah ada aja makhluknya nang kayak itu tak. Wastabir alaiha, sabar. La nas'aluka rizqa, kami kadang menuntut rizki. Kami kadang menuntut ikam mencari rizki. Nahnu narzuquka, kami kena nang memberi rizki. Mun ikam dasar nang kayak itu, ikam penyembahyang, anak ikam penyembahyang, bini ikam penyembahyang, kadusah ikam mencari rizki ya Tuhan, kami kena nang memberi rizki. Modelnya nang kayak itu tak. Nah tetapi ada lagi yang ditekanakan memelihara sembahyang. Kan sembahyang tuh sembahyang 5 waktu tah disuruh untuk memelihara. Tapi di antara nang 5 waktu ini ada nang paling ditekanakan pulang. Napa? Hafidhu ala sholawat was sholatil wusta. Pelihara olehmu atas sembahyang dan sembahyang wusta. Apa sembahyang wusta ini tuh? Pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Malik, sholatil wusta itu adalah sembahyang subuh. Jadi sembahyang subuh ini sembahyang wusta nang ujar Tuhan pelihara bujur-bujur lah. Kenapa? Karena berat sembahyang subuh ini. Tapi pulang makana athqala nafsan kana aktsara sawaban. Ada kaidah. Makana athqala nafsan, gawian nang paling berat nafsu ni namang gawi, rasa berat banget nafsu ni menggawi, kana aktsara sawaban, maka pahalanya ganal. Jadi ada nang bertakon kenapa? Jadi sembahyang subuh 2 rakaat, ternyata barang siapa berjamaah sembahyang subuh sama hukumnya beribadah semalaman. Barang siapa berjamaah sembahyang isya sama beribadah separuh malam. Padahal sembahyang isya 4 rakaat, ternyata pahalanya separuh malam. Padahal sembahyang subuh 2 rakaat aja, tapi pahalanya semalaman beribadat. Jawabannya apa? Karena sembahyang subuh itu berat, nafsu itu menggawi. Maka athqala nafsan kana aktsara sawaban. Semakin berat nafsu kita menggawi itu semakin ganal pahalanya. Nah itu tak semakin ganal pahalanya. Di mana yuk beratnya yuk nafsu kita nih menggawi yuk, menggawi sembahyang subuh di mana beratnya? Kenapa? Ladzatun naum, lezatnya guring. Padahal sebelum zuhur kita guring juga, tapi guring sebelum zuhur kada selejat guring ketika malam. Ada gampangan harinya hujan pulang ya kalau. Nah itu, jadi berat lezatnya guring itu tadi, itu nama olah berat. Nang kedua pulang kenapa jadi berat? Syiddatul barat, bersangatan dingin. Nah itu tak mata ngantuk, dingin, hujan pulang harinya. Ya nang napa? Menarik keselimut pulang ya kalah. Nah kayak itu tak, makanya bilanya kita malawani ganal benar pahalanya. Nah, itu tak ganal benar pahalanya.
Jadi pernah ada guru toh. Jadi ujar guru lawan muridnya, kayak apa ikam belajaran? Ikam nih belajaran rasa nyaman kah, rasa berat kah? Jadi ujar nang murid, wah ulun guru ajar belajaran lawan pian tuh rasa lejat benar kada kerasaan. Rasa 5 menit. Kenapa ngguring aja mulai awal? Ya Allah, rasa 5 menit aja gitu tah. Bahkan guru ajar tidak ada kata-kata yang indah kecuali wallahu a'lam. Nah, ya Allah, kayak itu tadi pokoknya bila wallahu a'lam itu bangunan sebenarnya. Ikam bang, mau ulun gue rasa terpaksa bener belajaran nih. Ini nafsu ulun nih hendak guring. Nafsu ulun nih hendak ini. Jadi ulun nih belajaran rasa berat. Nang seikong ulun belajaran rasa lejat. Ujar guru napa? Nang sebenarnya ganal pahala nih nang rasa berat nih nah. Itu tah. Kenapa? Makana athqala nafsan kana aktsara sawaban. Jadi semakin berat nafsu kita mengerjakan, itu sebenarnya semakin ganal pahalanya. Itu semakin ganal pahalanya. Nah, jadi tadi pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Malik, sholat wusta tadi apa? Sembahyang subuh. Makanya sambungannya waqumu lillahi qanitin, dan berdiri olehmu karena Allah qanitin hal keadaannya berkunut. Ini dalil. Artinya sembahyang subuh itu berkunut. Wa qumu lillahi qanitin. Ya sekalipun ada pendapat Imam Ahmad dan pendapat Abu Hanifah nang memadahkan sembahyang usta itu adalah asar. Jadi kita sembahyang usta itu model sembahyang pemimpinnya. Kan jadi sembahyang 5 waktu tuh hebat. Jadi ada nang paling hebat di antara sembahyang 5 waktu tadi. Siapa? Pendapat Imam Syafi'i lawan Imam Malik, yaitu sembahyang subuh. Pendapat Imam Ahmad bin Hambal lawan Abu Hanifah, yaitu sembahyang asar. Karena sembahyang asar ini berat. Di mana beratnya yuk sembahyang asar? Karena sembahyang asar ini adalah waktu syugul, waktu begawi. Nah itu tahu waktu begawi. Lainnya kayak ini. Waktu itu ada 2. Ada ngarannya waktu begawi, ada ngarannya waktu santai. Ya, ada waktu syugul, ngarannya waktu syugul itu waktu begawi. Ada ngarannya waktu parog. Parog itu santai. Makanya apa jar? Igtanim khamsan qabla khamsin. Ambil 5 sebelum datangnya 5. Syababaka qabla haramika, 60 anum sebelum datangnya tuha. Nah, apalagi jar? Parogoka qabla syugulika. Parok itu 60 masih apa ngarannya? Masih banyak waktu kosong belajar. Qabla syugulika, sebelum datangnya waktu sibuk. Karena ada datangnya waktu sibuk tuh saking sibuknya tuh makan gin gede ingat. Saking sibuknya tah, jangankan hendak nuntut ilmu, terkadang mandi gin kada. Terkadang ada kena masa nangka itu. Jadi tampulu masih belum sibuk belajar, tampulu masih belum sibuk bahapal. Bilanya sudah babini, baanakan, sibuk banaram. Kada kau lagi nang mahapal nang al-kalamu tuh. Ya malah bila sudah baanakan kada kau lagi hendak mutolaah anak behera. Hendak mutolaah macam-macam pulang, bertetangisan pulang ya kalah. Hendak mutolaah kitab sorang dirabitnya pulang. Tampulu masih anum kayak itu. Nah, jadi waktu ada 2. Ada ngarannya waktu parag, waktu nang masih kosong, ada waktu syugul, waktu sibuk. Nah, apa? Waktu sibuk yaitu asar. Itu waktu orang begawi. Itu waktu asar. Ada waktu sibuk, ada waktu kosong. Napa waktu kosong? Subuh kan ada orang begawi subuh. Ya malah. Kemudian pulang orang ke kantor, orang ke perumahan. Kada nong waktu subuh tuh langsung ke perumahan kada. Terkadang jam 6, setengah 7 hanyar ke perumahan tukang, jam 8 hanyar datang. Kita ke toko terkadang jam 8 hanyar ke toko, ke sekolahan jam 8 hanyar ke sekolahan. Nah, jadi waktu subuh tuh waktu nong kosong. Nang kedua johor tuh waktu kosong, kada waktu begawi. Kenapa? Karena rata-rata orang kantor jam 12 itu sudah libur. Sudah napa ngarannya? Sudah istirahat kah? Nah, sedangkan johor kan setengah 1.
Berarti waktu johor itu waktu nang santai. Waktu johor itu waktu nang kosong. Kadada haratan begawi kadida. Tukang sama itu kan jam 12 tuh istirahat orang. Nah, apalagi nang gawian ma'atap. Nah, coba kan tengah hari di atas itu hangit berarti sih lah. Nah, itu. Maghrib. Nomor 3 maghrib. Maghrib itu waktu nang kosong karena orang datang ke perumahan maghrib santai, datang ke kantor maghrib santai, datang ke toko maghrib santai, kayak itu tah mau unjun gini gede maghrib, yalah. Jadi maghrib itu waktu nang santai. Nang keempat waktu nang santai yaitu adalah sembahyang isya. Jadi sebutin aja waktu nang sibuk itu waktu sembahyang asar aja sebenarnya. Nah, itu tah. Nah, makanya ujar Imam Ahmad bin Hambal lawan Abu Hanifah, sholatul usta sembahyang nang hebat yaitu adalah waktu syugul. Nah, itu tah waktu asar. Kenapa jadi waktu asar sembahyang usta? Karena itu waktu sibuk begawi. Nah, itu tah. Pas saya andakannya di tengahnya biasanya kan nang hebat-hebat tuh di tengah biasanya. Subuh, apalagi johor, nah asar di tengah. Biasanya apa aja khairul umur, awsatuha, nang paling bagus itu nang di tengah. Itu tah nang paling bagus itu nang di tengah. Cocok sembahyang asar atau sembahyang usta. Kenapa? Karena andakan di tengah. Subuh, johor, asar, maghrib, isya. Kayak Power Rangers tah. Siapa nang di tengah? Itu nang paling hebat tah. Ranger apa merah kah biasanya nih lah. Nah, itu bila di tengah tah. Sama tak kita begambar begambar lawan guru. Nah, nomor 1 bila kita begambar lawan guru itu di sebelah kanan kita. Nah, itu tak guru itu di sebelah kanan. Jadi ini sebelah kanan, nah guru tuh di sini. Jangan mandek guru di kiri, ya Allah, jangan mandek guru di kiri. Kayak itu tah. Jadi guru tuh di kanan, kayak itu. Nah, guru tuh di kanan. Tuh bilanya bila berduaan. Tapi bilanya bertiga, maka guru di tengah. Jangan guru di kanan. Ini begambar murid ber-10. Guru seikong soalnya gurunya pembuncuan. Ya, mana gurunya jatuh di ujung sana tuh jadi apa lah. Kada maksudnya. Jadi bilanya berdua, maka guru di kanan. Tapi bilanya bebanyak, maka guru di mana? Di tengah. Kenapa? Nyenang di tengah ini nang hebat. Kayak itu toh. Ranger ya lah, ranger habang biasanya telah di tengah. Nah, kemudian pulang apa lagi jar? Sudah. Nah, Pak, bacaannya doa kunut. Makna Allahumma hdina fi man hadait. Jadi bisa aja walaupun kita sembahyang sorangan Allahumma hdina bisa, Allahumma hdini bisa. Jadi kada jadi masalah, tapi menang berjamaah apalagi jadi imam jangan Allahumma hdini. Bilanya Allahumma hdini berarti kada bebawaan enggak, tunjul aja imamnya. Ya Allah, itu tak ada bebawaan lawan yang di belakang ya Allah. Nah, jadi mun sembahyang berjamaah Allahumma hdina, tapi mun kita sembahyang sorangan kada apa Allahumma hdini atau Allahumma dina. Nah, itu tah. Ya Allah, tetapkanlah kami di atas hidayah-Mu pada jalan orang-orang yang Engkau beri hidayah. Nah, ini pentingnya pulang kita membahas masalah hidayah. Jadi hidayah ini larang benar. Yalah larang benar harganya. Apa jar al-hidayah ni'matun 'azimatun la tusawiha ni'matun ukhra. Hidayah itu adalah nikmat nang besar. Nikmat nang ganal, nang kadeda, nikmat nang kawa meimbangi nikmat hidayah. Nah, itu tak? Apa garang arti hidayah aja? Jadi kayak ini. Tanda kemurahan Allah. Tanda kemurahan Allah sebelum ibadat kita diberi Tuhan. Ketika ibadat, jadi ibadat tuh ibadat itu ikam panahakan 3. Ada ngarannya qoblal ibadat, sebelum ibadah. Sebelum kita beribadat itu sudah ada pemberian Tuhan lawan kita. Kemudian nomor 2 pulang fil ibadah. Di dalam ibadah ada pemberian Tuhan.
Nang ketiga, badal ibadah, sesudah ibadah ada pemberian Tuhan. Nomor 1, qablal ibadat, sebelum beribadat. Napa pemberian Tuhan lawan kita sebelum beribadat? Yaitu adalah hidayah. Allah Ta'ala buka akan hati kita, rasa hendak baca Quran contoh malam ini rasa hendak ke majelis nah berarti kita tuh ngarannya dapat hidayah daripada Allah ngarannya. Nah itu ada perasaan hati hendak beribadat tapi belum beribadah. Makanya hidayah tadi qoblal ibadat, hidayah tadi sebelum ibadah. Lalu tulak ke majelis, lalu membaca Quran, dapat pulang pemberian Tuhan fil ibadah ngarannya di dalam ibadah napa? Yaitu adalah taufik. Jadi taufik itu artinya Allah mengawakan kita beribadat. Mun hidayah Allah Ta'ala bukakan hati hendak beribadat. Amun taufik Allah Ta'ala kawakan. Nya ada juga nang rasa hendak bersedekah ijar. Umbah celengan lalu harus dicelengi wara. Berarti hidayah aja nang dapat, taufiknya kada dapat. Ya Allah, hidayah aja nang dapat, taufiknya kada dapat. Kenapa? Ya taufiknya guring. Nah, ya Allah itu dah. Nah, jadi ini kayak gini kita kawah hadir majelis salim, berarti kita ngarannya dapat napa? Taufik, ngarannya hidayah dapat, taufik dapat. Nah, itu ada orang tuh mencita-cita hendak tulak cuma kada tulak, berarti hidayah aja nang dapat, taufiknya kada dapat kayak itu tah. Nah, kemudian tuntung beribadah diberi Tuhan pulang. Sebelum beribadah diberi hidayah, ketika beribadah diberi taufik, sesudah beribadah diberiin apa ya kira-kira? Pahala, isabah ngarannya atau pahala. Nah, jadi sekali lagi hidayah ini larang benar. Bahkan kadeda nikmat nang kawa menyamai, apalagi mengungguli. Menyamai aja kadeda nikmat nang kawa menyamai daripada nikmat hidayah daripada Allah. Kadeda hidayah tuh kadeda berjual di pasar. Kalau betakon di pasar Cilpin ada berjual hidayah lah. Ngajarin pas aku ngarannya hidayah. Ya Allah, kayak itu tah. Kadeda. Pemberian Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallah yahdi may yasha. Muhammad, ikam kada kau memberi hidayah lawan orang nang ikam kehendaki, tetapi nang kau memberi hidayah adalah kami jar Tuhan nang kau memberi hidayah. Allah nang kau memberi hidayah. Makanya pian kayak inilah, seandainya nih ada nikmat nang ganal nang lebih daripada hidayah, maka pasti Allah Ta'ala letakkan di dalam suratul Fatihah. Ternyata suratul Fatihah dari ayat 1 sampai ayat 7 itu sebutin aja doa Bismillahirrahmanirrahim, lain doa Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, lain doa juga Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, hanya doa sebuting Ihdinas siratal mustaqim. Di dalam suratul Fatihah ada sebuting doa. Doa apa gerong? Ihdina. Napa ihdina? Tunjuki atau bari'i kami hidayah. Seandainya ada telah nikmat yang lebih besar daripada hidayah, maka pasti Allah Ta'ala andak di dalam suratul Fatihah. Ternyata di dalam suratul Fatihah kadeda doa kecuali tentang minta hidayah. Ngaran hidayah ini jangankan di luar pondok, di dalam pondok mungkin mun kada Allah Ta'ala beri hidayahnya kada mau hadir ke sekolahan. Tang alasan sakit gigi, tang alasan sakit kepala, burit lah gatal. Ya Allah, nah itu tah, macam-macam tuh alasan dah. Nah itu tah. Atau ndak pura-pura kasih lahu jar. Nah ya Allah, ada gampangan macam-macam tuh alasan dah. Kira-kira tah pura-pura teh jirongkop atau supaya ada bukti apa? Begugur basilah mulai tangga, supaya jangan belajaran. Ya Allah, nah itu tah. Jadi jangankan nang di luar pondok, nang di dalam pondok ingin mau kada dapat hidayah dari Tuhan, kada hadir ke sekolahan, kada hadir ke kelas, macam-macam alasan, panci lah tumbus. Ya Allah. Nah itu tah. Jadi hidayah ini larang. Walaupun betatai toh lawan majelis mun kada ada hidayah, kada Allah kada hadir. Nah kemudian ulang napa lagi jar?
Iya ada guru tuh, guru. Jadi sidin ada biisi majelis. Itu adalah. Nah, tapi ternyata, nah ini pang pentingnya kita nih membaca ihdinan itu tah. Ya Allah tunjukkan kami. Kadida kata-katanya ihdinis siratal mustaqim. Tunjuki ulun kadida, tunjuki kami. Karena amun contoh misalnya bini kada dapat hidayah, nang sakit hati itu siapa? Laki. Jadi kita nih kayak apa seberataan itu supaya dapat hidayah seberataan. Makanya doa di Al-Fatihah Allah ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah berikan kami hidayah. Kada ulun aja kami seberataan berikan hidayah. Kenapa? Karena amun bini dapat hidayah, laki kada dapat hidayah, cagar sakit hati to bini. Kenapa? Laki selingkuh. Itu kalah selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Ya Allah, SMS selingkuh masa sekarang. Ya Allah. Entah nang laki kah macam-macam menampar ke nang kabini, meninjak nang kabini. Kenapa? Nyelakinya kada dapat hidayah. Atau nang laki dapat hidayah, nang bini kada dapat hidayah, maka nang sakit hati siapa? Nang laki. Kenapa? Nang bini kah macam-macam rangut muha. Iyalah kayak warik. Nah kayak itu tah. Jadi penting kita nih sama-sama dapat hidayah. Anak dapat hidayah, kuitan kada nyaman. Kuitan dapat hidayah, anak kada nyaman juga. Atau kita bertetangga, kita dapat hidayah, tetangga kada nyaman juga. Jadi kayak apa supaya kita dapat hidayah, tetangga pun dapat hidayah juga. Makanya di Al-Fatihah Allahumma hdina ya. Ihdinas siratal mustaqim. Berikan kami bukan ulun aja kada kami. Nah itu tah. Ya ada guru tadi Jalur Gasa tadi, sidin membuka majelis. Banyak kurang datangan. Sakalinya yang dihiga sidin kada mau datang, bahkan ketika sidin majelis man dosur menyangai wakaring. Ada kegampangan, ya nungujur guru napa marasa boban na iwakaring na. Anu kita ampihan sudah pengajian napa parutku lapar ya lah. Nah itu menjauh iwakaring, padahal kan jak hanya tuntung akan dulu pengajian hanya menyanga iwakaring. Ada ini guru pengajian aro nang dihiga menyanga iwakaring, sidin kada kegampangan. Tanda menampakakan ulun kada hadir, maksudnya kayak itu tah. Ulun kada hendak hadir, buktinya ulun menyanga iwakaring. Nah mudahnya kayak itu tah. Ah jadi perlu kita nih berdoa minta hidayah. Bahkan 17 rakaat nih lah kita sembahyang nih. 17 rakaat berarti 17 kali kita sehari semalaman itu meminta hidayah. 17 kali minta hidayah. Kenapa? Waktu Fatihah ihdinas siratal mustaqim. Mun kada dapat hidayah tuh ya tadi Julun. Nih santri itu nah, orang membaca wirid. Orang membaca wirid, mikrofon baca wirid, inya mana ada bewirid? Inya kada dapat hidayah. Orang membaca wirid, orang baca yasin, ujang membaca waqiah, tapi karena inya kada dapat hidayah, mana ada membaca? Kada ada membaca berdiam pangnya. Dipadahkan bisu kada juga ya kuria-kuria aja di asrama. Kenapa? Jawabannya sebutin enggak kada dapat hidayah daripada Tuhan. Itu aja. Nah, jadi kita nang kau membaca, kita nang semangat membaca burdah, kita nang semangat membaca dalail, kita nang semangat membaca wirid-wiritan. Alhamdulillah, aku semangat berarti aku ini diberi hidayah daripada Allah Ta'ala. Nah itu aja lagi. Bahkan bukan di dalam Fatihah aja kita minta hidayah. Di mana lagi yuk gawian sembahyang nang kita minta hidayah? Di mana? Duduk di antara dua sujud. Ya Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini. Ya Allah beri hidayah. Jadi kalau kada salah seberataan itu jumlahnya adalah 34 kali kita meminta hidayah sehari semalaman. 34 kali kita minta hidayah sehari semalaman. Contoh inilah sembahyang subuh. Tadi kan Fatihah sudah 17 lah. Fatihah sudah 17. Kita simpan. Berarti untuk Fatihah aja kita minta hidayah 17 kali sudah.
Di sembahyang subuh ada duduk di antara dua sujud sekali ada? Sekali. Kemudian sembahyang zuhur berapa kali? 2 kali kah? Ya lah, 2 kali tak duduk di antara bukan. Di waktu subuh berapa? 2. Nah, itu subuh 2. Ini setiap rakaat tuh ada pangleh. Subuh 2 berarti 2 kali 5 berapa? 10. Jadi subuh 2, zuhur berapa? 4. Berapa sudah? 6. Nah, 6. Nah, ini udah lulus TK soalnya. Asar berapa? 4. Berarti 6 tambah 4 10. Maghrib berapa? 3. Kalau hanya 3 rakaat berarti 3 kali nih lah. Berapa? 13. Isya berapa? 4 berarti 17 tambah 17 berapa? 34 kali kita minta hidayah nang wahdini ini tuh tah lawan Tuhan. Tambah sebuting lagi. Napa tambahannya ya apabila minta hidayah lawan Tuhan tambah sebuting lagi apabila ya doa kunut. Allahumma bina. Ya Allah berikan kami hidayah. Berarti total sehari semalaman kita sembahyang minta apa ngarannya minta hidayah lawan Tuhan 35. Nah, kemudian apa lagi ya? Jadi Tuhan menyuruh kita minta hidayah lewat Fatihah. Kemudian Rasulullah menyuruh kita minta hidayah lewat doa duduk di antara dua sujud. Jadi Allah Ta'ala menyuruh di mana tadi? Di Al-Fatihah. Ya Allah, adapun nang doa di antara 2 sujud itu kan itu Nabi nang meriwayatakan. Nabi nang memadahkan, Nabi nang melajari. Berarti Allah menyuruh kita minta hidayah di Al-Fatihah. Nabi menyuruh kita minta hidayah di doa duduk di antara dua sujud. Ditambah pulang abah guru sekumpul menyuruhkan sujud terakhir napa? Baca ihdinas siratal mustaqim. Bukan mengganti subhana rabbiyal a'la kada. Tetap aja subhana rabbiyal a'la dibaca, tetapi tambahi napa? Ihdinas siratal mustaqim. Apalagi Allah menyuruh, Rasulullah menyuruh, abah guru sekumpul menyuruh, wali menyuruh, kita gawi seberataan. Insyaallah ya Allah kita dapat hidayah daripada Allah Ta'ala nih lah. Nah itu tadinya ngarang-ngarang dapat hidayah di tempat ibadah tuh ya bepanderan gawean. Ini karena kada dapat hidayah karena nya terpaksa. Nah ini terpaksa. Nah kemudian ulang apa lagi jar? Mana tadi? Di atas hidayahmu pada jalan orang-orang yang engkau beri hidayah seperti doa Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman adalah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Artinya wahai Tuhanku dan masukkan aku dengan rahmatmu pada kumpulan hamba-hambamu yang soleh. Atau firman Allah Ta'ala pula wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Artinya siapa taat akan Allah dan Rasulnya maka ia beserta orang-orang yang Allah Ta'ala beri nikmat daripada para nabi dan para wali dan para syahid dan para orang soleh, dan merekalah orang yang paling bagus kawan. Nah itu jadi orang yang paling bagus kawan apa? Nabi-nabi, orang nang siddiq, orang nang syuhada, orang-orang nang soleh. Nah itu nang paling bagus kawan. Nah itu tah. Kalau perlu kitanya nang menjadi orang soleh. Itu adalah nya apa jar? Al-mujawarah mu'athirah. Ngaran kita bakawan itu pasti menjangkit. Tak kawan nang berokok, tak umpat berokok. Ya Allah kayak itu adalah. Tak kawan nang cangkal belajaran, tak umpat cangkal belajaran. Ini santri nih. Tatatai duduk lawan kawan nang bepanderan. Guru pengajiannya bepanderan, tak umpat bepanderan. Harus orang kena juga hukumannya. Nah ya Allah gara-gara tak umpat wara. Nah kayak itu. Bahkan ada kejadian
Nih orang nih nah, apa ngarannya? Main duit, main apa ngarannya? Main dum kah? Main duit di pasar. Jadi orang ini kada main dum, inya melihat aja, melihat kawan main dum. Main duit kayak itu tah. Jadi waktu itu ujar kawan, wal, aku hendak ke WC nah, ingkutiakan kartuku. Padahalnya kada main, nya melihat wara. Ingkutiakan kartuku. Ihe, duduk ingkuti, kada usah dijalanakan asal ingkuti aja kartuku. Nah waktu itu pian apa? Polisi datang. Haro inya nang ditangkap polisi. Enggak tadi takawan lawan orang main duit tadi. Harus orang tak umpat dua balanya. Kayak itu tak. Kenapa? Oh ini jurang bubuhan komplotannya nih. Oh ini jurang bubuhan gengnya nih. Oh ini bubuhan grupnya nih. Harus tak umpat juga. Makanya sepaling bagus kawan adalah nabi, siddiq, syuhada dan orang soleh. Bakawan lawan orang nang soleh. Bakawan lawan orang nang ahli ibadat, tak umpat kita ahli ibadat. Amun takawan lawan orang nang maksiat, harus tak umpat juga maksiat. Takawan lawan orang nang gatal, tak umpat gatal. Ya, itu telah tak umpat gatal padahal seorang kada hendak berpacaran. Itu tah, kada tahu di arti babinian tak. Melihat babinian gen menggatar. Tapi karena takawan kawan nang katuju berpacaran, harus tak umpati juga. Bisa juga maangsul babinian ala biu jangan nggak itu tuh ya kalah. Jadi cari kawan nang bagus, Nah itu tah, cari kawan nang bagus, banyak aja nang bagus, kenapa tak kawan nang ada bagus. Nah kemudian ulang apa lagi jar? Mana pulang? Makna wa'afina fiman afait. Tupian besi tah. Ma qaraba syai'an yu'ta hukmahu. Ma qaraba syai'an yu'ta hukmahu, sesuatu yang berdekat dengan sesuatu, maka sesuatu tadi diberikan hukum sesuatu. Kayak apa jadi maksudnya? Besi nang berdekat dengan api. Besi ini nah parakakan lawan api. Besi ini nah parakakan lawan api. Maka besi tadi hukum apa? Api itu apa api itu panas. Besi berparak lawan api, maka besi jadi panas. Kayak itu. Sama epian menguap toh sama. Bila tatatai kawan nang menguap, harus orang perjuan menguap. Sama batokan toh sama, ya kalah. Seikung aja batokan nang lain, jujur ya kalah. Nah itu tah. Anu menjangkit al-mujamarah tu mu'athirah. Bilanya betetangga itu pasti menjangkit. Nah itu tah. Kita ini nah kada katuju beribadat, batate aja lawan orang nang katuju beribadat. Iya nang siapa tuh ngarannya dengan lagi leneh. Junaidi al-Baghdadi juga ya kalau kada salah talah. Atau ada seorang ulama lu kada ingat lagi. Jadi kenapa pian tuh jadi wali? Lu kada ingat lagi ngaran ulamanya tuh nah. Kenapa pian tuh jadi wali? Jadi ujar ulama tadi, kayak apa aku kada jadi wali? Kenapa? Aku datangi abah beribadat. Mbah itu kada rame nih, datangi abah beribadat, sembahyang. Datangi mama membaca Quran. Kada rame, datangi pulang anu kakak mutolaah. Bapak kenapa babulik pulang ke abah? Ya aku umpat jo sembahyang. Babulik pulang, umpat pulang ke mama, umpat jo baca Quran. Datangi pulang kakak, umpat pulang mutolaah. Kayak apakah aku kada jadi wali? Kenapa? Karena betatai lawan orang nang katuju sembahyang, betatai lawan orang nang katuju baca Quran, betatai lawan orang nang katuju mutolaah. Harus tak umpat juga. Nah itu tak umpat juga mutolaah. Tatatai orang berjual minyak harum, tak umpat napa? Harum. Purancingannya umpat juga. Nah itulah. Tatatai orang membakar sampah, tak umpat napa? Bau sampah, ya Allah kayak itu tah. Ini tuh umpat nih tuh, Bang. Nah tiga situ gen. Makna wa'afina ulang wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.